Isal mula disinan mengaku tidak rupo iku na bagian Langsung tiba di rumahnya masuk itu assalamualaikum waalaikumsalam dijawab salam dek mande jawadi enyo dijawab salam dek bapak barat senang hati bapak barakat senang hati mandi ya anak udang nyolai tiba di rumah nak tawana lai tiba di rumah langsungnya duduk diambil lai nyolai putih langsung lah minum cendol sisal kau indah tanggung le gagang hati indah bela jalan le kamu warung indah tanggung le gadang hati ujian sukses pokato isal nyolai ujian lah mulai sukses mabak siap isal ujian mabak mungkin kenai ke sekolah mungkin tamat isal sekolah sede mabak galak abak di sini gadang nak tangguang hati abak apalah kata abak kini iyo tu nak isal nak abak nah menjawab sinan mulainya kini candonyo isal iyo bak laika dapet yu kana padi mabak kana awak dalam rimu bak dapet yu bak kana hati mabak sanang nak tawadur nak tanggung lai senang hati doba awak lalapin basikola mabaik olah sanang hati abak masuk itu mandela sanang pulo mandanganyo adik lah sanang pulo mandanganyo nak tatang wong sanang hati indak tatang wong ibu hati indak tatang wong mamang kiro-kiro antah pabilo badan bayi kawaii apa capek lah anak padang belok jalan ke warung capek lah koba hati sanang dan serupui koyu oleh baik Ona orang pasar Solo berhenti di Simpang Tigo. Siang malam atau nak lalu namun panganan. Kai koyu hari bertambah malam olah masuk majam sabale malam labi lalu anak kata donyo abak balu lalu ayu tinggal ko hari kini dan sabale la masuk ke jam 2 bale tuan abak kalau lolai
lalu pulo lakadalam na diambil kain salimui nanti abak masuk itu kalau pulo abak kini wala takalo abaknya mandi toyo adik tasinta candonyo isal tengah malam nyopandang mandi jo adiknya nyopandang abak baik-baik nanti isal rencana isal kamarantau karatau isal madang daolu babuai nyo pabungo balun marantau la isal nanda olu di kampung Allah paguno balun majoy isal Warila masuk jam 1 malam masuk itu Isa turun dari rumah ketinggal bapak kajo mande ketinggal adik di lambosu balik abak balik mande lade isal balik adik masuk itu wabak mungkin juga isal kabalai maba mungkin mande mbok kabalai pulo mande wadi amboy nur makin kabalai pulo jo adik kakak mungkin karantau orang madi mungkin ketinggal kota Padang indah mungkin kayo aba salamoyo rupui sadang menangis salmola di sinan dicalik mande sadang lalu bacalik kaki mande maafkan isal mandikan wangi isal nanindak kamalawan mandi isal nanindak pingin sebenarnya tinggal mandi tapi terpaksa keadaan mandi isal pai dari kampung mandi doakan isal isu ndei kabarasi dirantau kurang nih olah batamari lajang lu keturun isal masuk itu nyuambi pena nasa buah nyuambi buku nasa buah nyepue sure mola de isal lapo la isi sure nyo mande maafkan isal yonde nggak bania isal untuk meninggal mande ronde tapi tiada rupo iko mande yung tinggalkan mande dulu mande baisuk ko barasil isal di rantau orang mande kambo jalan juong mande ditulis sure nanisinan wabak dangakan mulai ya baik terima kasih ya bak salamuko mengadang kenambu ma baik iyo lambo bak gadangan kini lagadang badanambu letamai sekolah sedema baik kamasuk sempe mulai nyolai kini ambu mungkin karatau madana ulu mungkin ambo kamarantau di kampung Allah paguno balun dia dirantau madu nasib maba dia dirantau abna abak barasai mabaing tak nampak de orang di kampung maba untuk tak capai cito-cito maba untuk tak bangki batang taranda maba
Tuang berubah namburuk jadi elok mabai iya pak olah turun mulai isal masuk hitung dibuka pintu lambek-lambek pintu lausang rumah lababuni pintu babuka baabana buninya pintu masuk itu cuy itu bana majoe buninya pintu mane ajo basinaruian mane ajoe oh pintu lamu kanamoe rumah buru usang puluh cuy itu lah pintu kabuni cuy itu bana lah nasib anak gagang babelu jalan kemuaru cuy itu nasib anak malang oh dagang merantau dulu samantaro olah bajalan cando cisal lalu tinggal cando padang menuju ke tanah Jawa maksudnya dinan selama tinggal di kota Padang tolonglah jawi anak kapasa beloklah jalan kamu waro tolonglah jawi di kota Jawa bisalah bayi ke Jawa lo olah tiba mula kini sal nanti loket oto meminta ke pak sopir dan akan mula ambo nak pingin ke tanah Jawa ke mana tujuan oto o ke mana waang yang ke marantau ketek terupu lah marantau pulo iyo pak pirimbo nak marantau sungguh ambo ni nantani ke surau sedang pukul dua walaupun ambo kini ketek rantau jauh oh kadiadangnya dai orang tau gadang kadiadang mula de isal walaupun inyo ketek oh biar na orang masuk tabe pulang menyalang pukul ruo walaupun isal kini ketek pangana lah kadang loh oh tanah Jawa ditampuannya nak tangguang tanang padi babelok jalan kemuaru nak tangguang tanang nyawati lanai kati oto pak sopir masuknya itu kuaang nak ke Jawa lai kuado kepiang ongkos ambo pak sopir nak pakai piang biar taga ambo di belakang pak pirai asal dape ambo manompangi nak tangguang noleng mamangati nak tangguang noleng kadang rimbonyo babelok mana junjong padi oh bapadi para juong nak tangguang eloknya hati rusuh marusak bo oi kiro olah dapet manompang sama pak sopir aja jolong olah dapet manompang sama pak sopir masuk itu biar tagak saliper oh perai
ladap salai dape do manompang biala perai biala taga asal tibo tanah Jawa. Ondak dirantang panjang-panjang biar dipuntanya nan pendek lah tibo isal di tanah Jawa lah turun pulau dari yoto nang gadang maso itu pongo-pongoi mola olah nyolai di mana orang ngori ku kini pak pire iko yang nang tanah Jawa. Oh iko pak di tanah Jawa ayo mau iko yang tanah Jawa ndak dona lalu orang di Jawa yang tamu siang nanjo malam orang sibuk de mangale oh siang lalu malam jago olah bingung mulai isal di tanah Jawa dusana indah ado di tanah Jawa kemano badan kemanompang inyo pai manompang kamu ko alaman surau di merah inyo pai lalu oh masoi itu nyolalo di merat nyolai takalo isal di sinan tibola orang mula kasumayang subuhnya jagoan isal dan di orang kata orang mula jago baik tu kata orang takaju isal nyolai talaga usal kokinin iyo pak ambo jago pak nyo ambi udu melambi udu orang kasumayang nyo basu mungko isal nyo ambil lo udu masuk itu sumayang isal di musalatu oh semua apa nyo lagi oh nyo bae lo azan le isal masuk itu nak tangguang muni azal isal masuk itu lo lagi teman wang apa mananganyo sia lako pajago anak siapo lako inyo sarancak ko bana suaro azan ulai santiang anak ko azan nyusuru isalan suang mulai nyo masumbayang nyusuru lan suang membaca semayang malakini barakasanang isal ulan suang isal memawan jadi imam masuk itu apa di belakang kamu ibu-ibu nak tanggung isal membawa sembahyang teman uang orang di belakang malah sembahyang masuk itu anak siala ko pajako kini sarancak ko wana suaronya oba orang sembahyang bertambah kusuk orang sembahyang tambah semangat orang di luar takaju imananga suaro isal masuk itu nak tangguh rami orang sembahyang nak tamuwe de musala nyolai takaju orang takampuanganyo anak sialo ko nang pandai membahuan sembahyang ainyo ketek tapi suaro pade inyo buru sirawa buru tapi hatinya lai suci tapi hatinya lai berasih senang orang memandangi salai latang warami rasumang ayang siap sembayang masuk itu isa kampai kekeluar di paci tangannya de apa ta oh tadi namanya gua ninyo lagi
beko nak payo nak duduk lah nak dulu nan disiko di makampung nak di mana gari sia namo nan juga nak namo awak nampak tanyo awak banamo isal mapai kampung di kota Padang maso itu. Bapak balik mande mulare mande lumpuh di kampung awak mapai Mengko merantau ambo kamari menjawe mula watatar mode itu menjawe bapak mula di sini lai ko namu tinggal aja pak ko ambo pak samarang saenya tinggal saledape nang Padang ke pasar sedang pukul saledape mbo manompang sekolah batolong pak sarahan juwo pai sekolah pak tolong sarana pak ambo pingin basikola pai basikola tolong pak tali rantai tolongnya hidup kamu muaronya bapeti-peti tolong ambo pak basikolan tolong mana pak badan diri supaya sampai cito-cito pak menjawe apa di sini nak jawab pandai baranang kodong kaki di buayo wang tetap di tenang ibu ko guru kapalo orang rumah pak guru kapalo apa ko karajonyo mangajua basitu mangale basitu lai kini ko pai jo apa nak pai ke rumah apa tinggal koyo nak pingin masih sekolah iku iya pak ya nak olah pai pulo ya asal maso itu iyo isal pai kayo apa nyoy diangan mo lakini apa siya ko namo apa kini wapak benamo nak mo lakini apa Mansur kata orang Mansur dipanggil orang tiyo hari iyo lapai tandonyo tasar nanya isal mulayo apa ko nyai jangan apa di belakang satu tiba di rumah naik lah dulu nak kanduang naik lah angka rumah dulu wapak ko baranak mo seorang masuk itu anak perempuan namanya kini anak mani rancak pulung anaknya mandi sange rancak nak tabado de kami tapi de isal na itu ka dipikiannya de para luinya bau sawo para luinya basikolan satu lah naik kate rumah lah jago mula cando anaknya kapai kasih sekolah sama jo mandenya andi dengan kemola sarakan lo isal sekolah deh baisu isal desarakan mana basikola mana lalu laisal dulu sarahat laisal sarikini di rumah mandena
bari mandit serahan laisal malam kini supaya gagang dalam padi. Orang menyapi padi mudo supaya sanang dalam hati. Tenangkan batin dulu nan seso mana dak kuanak ditarata kalulan senang pukul dua laya letas isal sedang letak serada dulu nak samantaro yo nak soal sekolah baeko ba isu mandea sarakan tamat apa tasar sekolah isal nak tamat sede kamasuk sempe lemai bue. O kaniyo sekolah katonyo kini hari batama tinggi jual masuk jam 1:30 semayang. Aku salai nona orang lah kapasa ulamanya lah tinggi hari. Iyo kini kola sekolah sabado udu isok kini. Oh ana ora nang kapasa ulang kata lang tanjurayo. Urun sana otolong lah sabah iku malu kaset pertama. Oh ana mbak esok nang karimbo sadang tinggi yaring. Mbak esok masakan gaduo sabah sana menanti.